ffordd mae'r cyhoedd yn gwybod bod ni'n darparu gwasanaethau yn y Gymraeg ydy drwy'r ffaith bod staff yn gwisgo lanyard fel hyn neu yn bathodyn, neu welwch chi arwyddion tebyg i'r un ymer o gwmpas yr adeilad sy'n dangos bod y staff yn medru Gymraeg a bod nhw'n hapus i wneud hynny. Felly bob dydd yma yn y llyfrgell dwi'n defnyddio'r iaith Gymraeg i siarad â chydweithwyr a'r cyhoedd. Dwi'n rhoi cyngor i'r cyhoedd bob dydd yn ystod darllen neu dros y ffôn neu drwy ateb ymweliadau. Ni'n cael cyfarfodydd gyda fy cydweithwyr hefyd ac yn defnyddio'r iaith Gymraeg yn y cyfarfodydd. Da ni bob dydd yn annog dysgwyr sy'n dod yma i'r llyfrgell i defnyddio'r iaith Gymraeg ac peidio â phoeni os maen nhw'n gwneud unrhyw fath o gamgymeriadau achos bod staff yma yn y llyfrgell mor hapus i siarad yr iaith ac yn annog pobl i wneud hynny tra bod nhw'n cael y profiad o ymweld â llyfrgell. Mae gen i hawl.